sekali lagi. Gitu aja ya. Yang sedang di air mawar kepada Kainnya kok nggak disiap? kami siramkan kepada anak kami bisa saudara kita semua menyiram menabung air beras putih tangis kebahagiaan. Yeah. Sekali lagi. Duhai anakku sayang, jangan sedih dan bimbang, ibu selalu meredam untuk anakku sayang. Duhai anakku sayang, jangan sedih dan bimbang, ibu selalu bila sudah besar nanti, jangan lupa berbakti, jangan lupakan agama, pegangan sepanjang masa. Disiram di air mawar, ini sering dipilih, air beras kuning ditabur, disiram di air mawar. Sayangilah ibumu, orang sampai sepanjang masa. Sayangilah ibumu, hormatilah ayahmu, pelayan kasih sayangnya sampai sepanjang masa. Ini dipilih, ditapungilah tawar, air beras kuning ditabur, disiram si air mawar.
Pertama kok. Udah datang. Masih jalan semua. Oh iya kan. Bismillah ya Allah ya Karim. Bismillah ya Allah ya Rahim. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Bismillah, tawakkaltu ala Allah. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Bismillah, Bismillah. Sekali lagi. Ya Allah, ya Sattar. Bismillah, Nah, dengan depan. Bismillah. Lurus sih. Ya Ada. Allah, ya Qadir. Ya Allah. Oke, tengok depan. Tunduk sedikit. Ada. Sekali lagi. 1, 2. Wa